Assalamu aleykum wa rahmatullah. Siɓɓe julɓe, mi salminii on kala ka wonirɗon e nder aduna on ɗo. Ko mi woni waɗande o vidéo ɗo, ko yewtugol yimɓe men ɓen, enen ɓe wowlayɓe Pular, fii piiji goo saakitiiɗi, bakkatuuji goo ɗi tawata julɗo kala hino haani rentaade e mum. Julɗo kala hino haani anndude ɗum, woɗɗitoo ɗum. Hannde non hino yurmi nde tawata yimɓe bus wi'itiiɓe ko julɓe, maa de hara ko julɓe, ɓe décidi wuurugol vie maɓɓe on, hara différence alaa e yedduɓe Alla ɓen. Wuuren tun no wuurirɗen wo ko Alla anndi ko hombo naatoyta aljanna. Nana ɓe wowla ɗum. Subhanallah. Alla tagi en, o waɗani en keerol. Ɗum ɗo waɗee, ɗum ɗo wata on waɗu. Ɗum ɗo waɗiree ni, ɗum ɗo waɗiree ni. Ko kanko tagi en, ko aduna makko. Parce que hay an, si a ƴettii mbuuɗi ma, a udditii magasin, a udditii boutique, wonaa ko golloowo on faala o marsata ɗum ka. Wonaa leere nde o arata o leere nde o faala o arata, maa leere ka o faalate o ombata. En tout cas, ko an fixanta mo les règles ji ɗin. Awa ko non Alla tagi en, fixani en règles ji ɗin. Si a jaɓii ɗin règles ji ɗon, wuuraa, o weltano ma, o naadoya aljanna. Si a salike ɗin règles ji ɗon, wuuraa hara mo monani ma, maayaa yahaa yiite. Ko non Alla tagiri. Troisième solution o alaa e ɗum. Awa nden bakkaatu ɗon, on bakkaatu hulɓiniiɗo ɗon, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yetti en ko ko huɗata bani Adama. Ani bakkaatuuji goo hino waɗa, hiɗa waɗa, Alla yaafo ma. Bakkaatuuji goo hiɗa waɗa, si a duumike e mum, Alla huɗay on tigi. On bakkaatu ɗon, ko honno innetee? Ko honno woni ɗum? Ko riba, riba. Riba. En fop en nani fii ko innetee riba, riba, riba ka. Hay si a anndaa ko honɗum woni riba, kono au moins tu as une fois entendu parler de ça. Riba hino tawaa e bakkaatuuji jeeɗiɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i ko yo en woɗɗito. O innaali wata on waɗu dey, sabu na si a nanii ɗa waɗa, a ɓadike woni. O inni ko yo a woɗɗito. Ijtanibu, woɗɗitee ɗi bakkaatuuji jeeɗiɗi ɗon, ko ko huɗata bani Adama. As-sab'ul mubiqat. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woli ɗum. Ɓay o sifike, o woli e nder mum ko innetee riba. Riba ko piiji ko tawata Alla no huɗi ɗum. Bakkaatuuji mum, bakkaatu mum hakkee ko mawni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wo bakkaatu riba no senda en 70 grands péchés. Kono ko ɓuri fanɗude bakkaatu, comment on appelle, ko ɓuri fanɗude on ko feccaa ɗon kon, no fota e bakkaatu neɗɗo waaloduɗo e neene mum. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. C'est-à-dire que si a ñaami 5 francs riba, hara ko bakkaatu toso kunni ɓe duwa ma windande, ɓe windante on bakkaatu toso ko ɗon hara no fota e bakkaatu neɗɗo waaloduɗo e neene mum. Anndi bakkaatu riba na sama kala. Yimɓe no wuuri e mum. Wona commerçant, wona, comment on appelle, wona gollidooɓe e banque, surtout wona siɓɓe men kadi wonɓe jooɗiiɓe Europe, Occident, mi wiyayno. Woɓɓe non wowlay sikkay ko attaquegol ɓe. La wallah, yahe ndaare vidéo ji an haa hannde mi wowlaali to innde goɗɗo. Hay si mi goɗɗo no waɗde piiji ko tawata fop no suivude mo ɗum no koko boni o woni incitude yimɓe ɓen, mi ara mi waɗa vidéo, mi contredisa kono avec sagesse, je mentionne jamais quelqu'un dans mes vidéos. Donc wona attaquegol yimɓe. Kono ko yimɓe men wonɓe ton ɓen, ils sont encore plus exposés à ça. Pourquoi? Parce que système mo ɓe woni e mum on permettaa ɓe ndaarirgol solution goo sinaa ɗum. Wonɓe Afrique, si soode otowal, ils sont pas obligés de faire un crédit bancaire ou bien ɓe obligeaki rewgol ka banque, hay si ɓe mari mbuuɗi. Kono Europe ɗo kala, Occident ɗo kala ko watta ko ma tun, tu es expo, tu n'as pas le choix en fait. Tu n'as pas le choix. E hino kadi na banqueji ko innetee banque islamique. Kono no woodi no gollira e majji en tant que musulman, ɗa doit tefude annda ko honto woni keerol maa ngol. Tilka hududullah. Ko honto woni keerol Allah ngol? Wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Awa on kala yawtuɗo keerol Allah ngol ɗon, ko ɗon, ko honto mo tooñi hoore makko. Wi'aaka gollidugol e banque no harmi goy, kono ko gollidugol e maɓɓe hara annda limite. A mara to mbuuɗi ma ɓe ɓeydana taux ji intérêt, ma yaha ñawloɗaa ɓe inna ma ko ni yoɓirta hara intérêt no ton sifa ɗi piiji, parce que hina crédit na banque ji islamique. A wona e mum hara ɗa ñaamude riba, hiɗa ñaamude riba. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni kala ñaamuɗo piiji harmuɗi haa ɗum fuɗi ka ɓernde makko wonti teewu ma wonti ƴiiƴan, فالنار أولى به. Ko yiite ngen sunnoyta ɗum. Seedee mum, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ñande goo o nuluno golloowo makko. Abubakar Siddiq no tawa e yimɓe ɓe Alla anonsi naata e aljanna, hay maayaali taw. O teddiniraa ɗum, o naatoya aljanna, himo anndi ɗum, hay o maayaali taw. Kala ko ɓe waɗi, Alla yaafike ɓe. Hakkee ko ɓe wakkilanii Alla e diina mum kan. Donc on no nuli golloowo makko, on no yahi ka marché, ari soodani ɓe ñaametee, ari defi ɓe ñaami haa ɓe haari. O lanndi non golloowo makko o, "Ah, wo mi remarki dey, hannde teewu on no ɗuuɗi ɓuri ko woowi kon. Honno woniri? A ɓeydi mbuuɗi maa, kaa ko kadu falaɗaa lan waɗande, et cetera." Oya wi'i mo, "Non, non, non. Min avant nde mi naatu diina, hari ko mi mbileejo. Hari ko mi mbileejo. Jooni mi gollanno goɗɗo ñande goo, o yoɓaali lan. Hannde non, alhamdulillah, min fotti ka marché, o jonni lan mbuuɗi an ɗi. Ko ɗum, ko ɗin mbuuɗi ɗon mi ƴetti, mi soodi teewu bus, mi ɓeydani." Abubakar inni, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." An a ƴetti mbuuɗi ko waɗaynoɗaa sanga ko a mbileejo. Ko ɗum ñamminɗaa lan? O ƴetti juuɗe makko, o ukki ka daande, o fuɗɗi tuutude. O tuuti, o tuuti, haa jooni ko tawi ko ƴiiƴan woni e tuutude. Yimɓe ɓe wi'i ma, "Wartoto jooni, hari a annda accir ni." O wi'i, "Min mi nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, kala ñaamuɗo ko harmi, haa ɗum naati ka ɓandu makko, wonti teewu e ƴiiƴan, yiite nge ma sunna ɗum." O kontini waɗde ɗo haa tawi jooni o waawa so o maaya jooni. Abubakar Siddiq, o ñaama e huunde harmunde, hara o annda, wonaa kanko faggiti ɗum, hara mo huli kadi. An a simple julɗo, a alaa garanti hay si a maayi Allah yaafoto ma. Ɗa wuuri e riba, bimbi alaa, kiikiiɗe alaa. Wallahi no yurmi. Parce que hiɗen yi'a ɗo woɓɓe faale ɗen ɓe hakke ko vie maɓɓe laaɓa, otooje fotuɗi, hiɓe mari galle laaɓaaɗe, ɓiɓɓe laaɓaaɓe, sa yi vie maɓɓe on a faalete ɓe. Kono hara ɓen non ko tonji ɓe naatude yiite o ko mayde nden. Haray si en yii ɓen feyta e fii maɓɓe, ɓen no woodi. Parce que ɓe wuuri e piiji ko innetee, ils sont dans une vie de je m'en fous en fait. Ɓe haajaaka. Kala ko harmi ma, kala ko dagi ɓe tefa. A nana a wolanay ɓe tun ɓe inna haa ustaasi ɓe no fiddi, ko nii e nii. Laa! Ko faameten kon, Allah tippintaa Qur'aana ɓuri ko o tippini kon. O addataa annabaaɓe ɓuri ko o addi kon. O addataa Jibrila ka maa o konkane bafangal o wolane he ko wonda e mun ko no boni maa no moƴƴi. Ko ɓe waajotooɓe, e ɓe weetotooɓe in ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no boni. Aduna maa si laakhara maa on si marsay, naata aljanna maa si naata yiite, ko ɓen non heɗotoɗaa. Wallahi, en alaa feere ɗum ɗon, en. Nelaaɗo ti sallallahu alaihi wasallam no wi'i en, "Al ulama warasatul anbiya." Ɓe joomiraaɓe ganndo, ko ɓen roni annabaaɓe ɓen. Ɓe roniraali ɓe mbuuɗi, maa ngari, maa jokkugol rewɓe labaaɓe, maa sifa ɗi piiji, ko ɓe roniri ɓe ko ganndal. Ko ɓen non yeetoto ma ko Allah habbi e ma, waɗa ɗum hisa. Maa wona ɓe ƴetta ɓen no waɗa ko yimɓe pagayeɓe, yennaaɓe, aybinaaɓe, ndaara ko Allah maran ma. Donc, ɗum ko innetee riba, yimɓe busno e mum, rentoɗen ko innetee riba. Si ɗa mari mbuuɗi ma ka compte, ka banque, maa ko a commerçant, hay simple transaction ko waɗindirten ko en tant que ami, en tant que frère, ɗum riba no naata e mum. Ko maa jannga annda ko woni riba pottitoɗaa. Par exemple, a mari ɗo 5000 francs CFA, exemple. Goɗɗo jonni ma 5000 francs, o soodi piyun kun 2000, ɗa doit jonde mo 3000. Yaha gunda ɗaɓɓa cewɗi ka goɗɗo, vraiment waɗanan cewɗi, o inna o alaa cewɗi, o inna ko joli ma porra, inna 3000. O ƴetta 5000 on jonna mo, o jenna 3000 on gunda yaha jonna oya, o sensani ma ɗon, ko riba ñaamuɗon ɗon. Parce que ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam en son sensey ko yo waɗu al yadu bil yad, main à main, ɗon e ɗon. O jenne 5000, jonna mo 5000. Si tawi o cewɗi alaa, ƴettu 5000 ma on o luɓe 3000 on yaha jonna oya ɗaɓɓa cewɗi ara jonnita mo. Ɗon ko ñamaande. Kono ka jonnuɗaa mo 5000 o jonnu ma ɗon, après ara noya 2000 ma ko riba. Ko ɗum inni on ko maa tun janngen. Riba no ukki e jama, yimɓe no ñaamude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wi'i ɗum ko ko huɗata goɗɗo. Hannde si ɗen yiɗe ɗen mari toutes sortes de problèmes. Solution alaa, dewle alaa e neeɓude, ɓiɓɓe alaa ka waɗeede barke, ɗen sukkude ko honɗum? Parce que en alaa e respectude ko Allah wi'i en ko, en haɓɓiti en wuure wano heeferaaɓe ɓe wuurirta non ɓuttinen. Hay si en ɓuttinii ɗo, en ɓuttinoytaa ñande darngal. Ko tolle woni important o. Donc, si ɗa mari compte bancaire, maa ko a commerçant, maa hiɗa huli yanugol e riba, ɓaɗo ɓe joomiraaɓe ganndo ɓe feeñane ko honɗum woni riba, ɓe tindine, ɗum naa ko satti non, a annday si ɓe expliquanii ma seeɗa tun, a heɓi base on, haray c'est fini. Kono a haajaaka, si a wuuri dans une vie de je m'en fous, hara a ɗaɓɓaali ko, hara a gollaali no, a gollaali ɗum ko kelɗi. Donc, rentoɗen, ko ɗum mi yetti e min ni, woɓɓe no wuuri vie maɓɓe, ko tongi ɓe naatude yiite o ko mayde nden. Parce qu'ils vivent dans une ignorance aiguë, une ignorance profonde. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Donc, ko siɗɗo mon Amadou woni yewtude on, wonaa mettinangol yimɓe, wonaa takugol goɗɗo, ko wolangol yimɓe ɓen ko haani, ko ɓe haani anndude. Si tawi metti on, yaafoto. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.